Эскаллинар хьо Веза Даьла. Эскаллинар хьо Веза Даьла. Ай, дӀа хета Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. ХӀанз вай шийна духьал дувхаш бар Рамадан бетта хьалхабоагӀаш бола ШаӀбан бутт ба. Тахан вай программе дувцаргда укх бетта дозал а, иштта укх ШаӀбан бетта чухь марха кхабар мел болаш да аьнна. Цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав МагӀалбикера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀалва. Маршал да. Аллаху алейкум. Беркате долда хьо, салам алейкум. Амин. ИбрахӀим, хьалхара хаттар дар са, ШаӀбан бетта дозал лаьца дувца вайна, Ӏаламнах фу йоах цу хьакъехьа. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Тахан марха эггара езагӀа йолча Ӏамалашта юкъера Ӏамал я марха. Мархангахьа, из марха деза хилар Даьла Элчангара, عليه الصلاة والسلام, сая вагвацаш дукха хьадисаш даьхкад. ТӀаккха эггара хьалха фарз долаш дола марха да-кх, Дала тӀадилла сага декхар даь долаш дола. Из фарз долаш дола марха Дала ший Къуръан тӀа хьоахадаьд. Дала йоах Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман дилла нах, марха кхабар Аз фарз даь, декхар даь тӀадиллад шоана, йоах Дала. Хьалха даха долаш долча умматашта фарз дарах тарра шоана фарз даь, декхар даь тӀадиллад Аз, йоах Дала, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераш хургдолаш. ТӀаккха из фарз долаш дола марха да, тӀаккха фарз дола марха вайна массанена ма харра, из Рамадан бутт ба. Рамадан бетта чухь марха кхабар 15-ра мел ваьннача сага, шариӀато бехказло мел ца енна волча сага из кхабар важиб да, фарз да. ТӀаккха из марха фарз долаш дола марха ма дий, тӀаккха суннат долаш дола марха а эггара езагӀа йолаш йолча Ӏамалашта юкъера Ӏамал я из. ТӀаккха фарз йолаш йола Ӏамал АллахӀа дукхагӀа ез, суннат йолаш йолча Ӏамалал дукхагӀа ез АллахӀа. ТӀаккха суннат йолаш йола Ӏамал, из эггара езагӀа йолаш йолча Ӏамалашта юкъера еза Ӏамал я марха кхабар. Цу марха кхабаргахьа, суннат йолаш йола Ӏамалгахьа, марха кхабаргахьа сая вагвацаш хьадисаш даьхкад. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, Дала йоах, йоах пайхамаро: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. Саго хьа мел еш йола Ӏамал, Ӏибадат сага шийна я, إلا الصيام, марха мел йоацар. فإنه لي, марха са да, йоах Дала. Марха сона, са лаьна юкъера хӀама да. ХӀанз, масала, из марха саго эггара шингахьа, Ӏаламнаха фу йоах, эггара шингахьа рияъ кӀезигагӀа долаш йола Ӏамал я из, йоах, марха. ХӀана аьлча, да, масала, ламаз-м наха бӀаргаго тарлуш да, наха моттийтар духьа де йиш я саго марха, ер ламаз. ТӀаккха хьажцӀа наха моттийтар духьа ваха тарлу, закат наха моттийтар духьа ваха де тарлу. А цхьабакъда марха наха моттийтар духьа марха саго кхабар, из геттара эггара кӀезигагӀа шингахьа рияъ долаш дола хӀама да из, хӀана аьлча хала атта тарлуш доацаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча наха моттийтар духьа из марха кхоабаш вале, тӀаккха из фу яхар да аьлча, къайла хӀама юаш саг ва-кх из. ХӀана аьлча моттийтар духьа саг меца леларгвац. Цудухьа Дала йоах: марха сона, са лаьна юкъера хӀама да. وأنا أجزي به, аз айса бекхам бергба мархана. ТӀаккха: وللصائم فرحتان, марха кхоабаш вола саг шозза гӀодагӀа, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха: فرح بفطره, ший марха доастача хана, марха доастача хана цу хана гӀодагӀа из, وإذا لقي ربه, ший АллахӀа духьалкхийтача кхоана къематдийнахьа, Дала шийна лургболаш бола маьл бӀаргабайча, цигача гӀодагӀа из, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамара йоах: فوالذي نفس محمد بيده, Мухьаммада дегӀ кара долча Даьлах дув буъ аз: لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك, марха кхоабача сага багара дӀаухаш йолаш йола хьаж миска хьажал хозагӀа ма йий из. ТӀаккха йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: إذا كان صوم يوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يجهل، وإن سابه أحد أو شاتمه فليقل: اللهم إني صائم. Шун сага цхьанне марха хилча, яппараш ма йойла цо, Ӏоттараш ма йойла цо, ший истех дӀа ма улла из, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна наха оагӀорахьара шийна халахетар дой, е яппар яь, е нах серда, шийна яппар йой, царна юхьал жоп ма лолда цунна, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Фу оал цо? اللهم إني صائم, Веза Даьла, со марха долаш ва, аьнна, оал цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта еза Ӏамал я из марха. ТӀаккха пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام, цхьан хьадисагахьа: марха кхаьбача наха Дала къаьстта кийчъяь ялсмале чу наӀар я, Райян аьнна цӀи а тилла, марха кхаьбараш мара дӀачугӀоргбац цу чу, аьннад. Марха кхаьбараш мара дӀачугӀоргбац цу чу, уж марха кхаьбараш чубахачул тӀехьагӀа Дала царна тӀехьа из ялсмале наӀар тӀакхолларгья, кхы цхьа саг дӀачуоттаргвац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дӀа хьалха дӀабаха долаш дола умматашта Дала фарз даьд аьлар-кх вай из. Яхья пайхамар, عليه السلام, Дала цунга амар даь, пхи хӀама хиннад, Ӏайха хьаде, наха дӀа а кхайкаде аьнна. Цу юкъера цаӀ марха да. ТӀаккха марха кхаба аьнна Дала амар ду шуга, тӀаккха марха кхоабаш вола саг хьанна куцах тара ва из аьлча, ше бе миска доаллаш воагӀаш вола, тӀормига чу бе миска доаллаш воагӀаш вола сагах тара ва из, йоах цо, цу Яхьъяс, наха из марха хьакхайкадеча хана. ТӀаккха из миска хьажа бе йоаллаш воагӀаш вола сагах фу хургда, хоза хьажа хьайоагӀа цунах. Цу типа, цу куцах тара ва аьннад. Из масала еза Ӏамал я марха. ТӀаккха цу мархангахь суннат йолаш Ӏамалаш, суннат Ӏамал я ма аьлар вай, суннат Ӏамалгахь эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал я аьнна. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, из малагӀа денош да, малагӀа бетташкахьа из марха кхабар суннат да Элчано белгалдаьд, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀана аьлча цо хьаала дезаш ма дий вайга из, цо хьахьеха дезаш да из, цо багенца хьаала дезаш да из, Элчано е ший балханца хьагайта дезаш да цо. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший дегӀаца хьагайта из марха кхоабаш, меттаца хьааьнна васкет даь денош да. ХӀанз масала ери оршотде да. Ери оршотде пайхамар ше кхоабаш хиннав. А пайхамарга хаьттад из, оршотде хӀана кхоаб Ӏа аьлча, аьннад цо: «هذا يوم ولدت فيه», со шийна чу хьаваь долаш дола ди да из, аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ери ди хӀана кхоаб Ӏа аьлча, кӀира саго яь йолаш йола Ӏамалаш Дала дӀаэцаш долаш дола ди да из, аьннад, бага марха долаш сай Ӏамал Дала дӀаэцар хоза хет сона, аьннад. ТӀаккха из санна, масала, хӀанз хӀара бетта чухьа, лунный календарех оал-кх вай цунах, кхо ди марха кхабар суннат да, юкъера денош, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа, уж денош кхабар суннат да, Элчано васкет даь, Ӏалайхи ссалату вассалам, Аба ХӀурайратага пайхамара уж кхо ди дуташ ма хилалахь хӀара бетта чухьа, уж кхо ди марха кхабар дуташ ма хилалахь, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из мо кхы суннат долаш мархаш да. Масала, кхы къаьггадаь ди, хӀанз вай яхача тайпара, къаьггадаь денош, цхьадолаш дола денош Элчано къаьстта деза дийца ма дий, моллагӀа долаш долча дийнахьа шариӀато е хьарам даь, е карахӀат лаьрхӀа доацаш долаш долча деношкахьа, саго моллагӀа долаш дола ди, аз нийят дар, кхоана Даьла ший духьа марха кхаб аьнна саго марха кхаьбача, эггара езагӀа йолаш йолча Ӏамалашта тӀагара Ӏамал я из. ХӀана аьлча саг жожагӀатенах кӀалхарвоаккхаш йолаш йола Ӏамал я из. Да пайхамаро тхьовра вай доаладеча хьадисагахь аьннад из: «الصيام جنة», марха сага лоравеш йолаш йола хӀама я хьона из. ЖожагӀатенна, сага юкъе оттадолаш дола хӀама да из марха, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха иштта еза Ӏамал я из, тӀаккха къаьггадаь денош да вай тхьовра яхача тайпара. Цхьабакъда моллагӀча дийнахьа саго шариӀато хьарам даь долаш дола ди, е карахӀат ди доацаш долаш дола ди, саго марха кхаьбача, эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал яьргва саг. ХӀанз масала Дала хьарам даь долаш дола марха да, ма кхаба аьнна. Масала, Ӏийдан ди да, мархий Ӏийдан хьалхара ди да. ТӀаккха гӀурбан хьалхара Ӏийдан ди, цунна тӀехьа тӀавоагӀаш дола кхоъ, الأيام التشريق الثلاثة, из кхо ди, ташрикъ денош, уж кхабар из хьарам да. ТӀаккха, масала, карахӀат долаш дола ди да, масала, пӀаьраска ди къаьстта къоастадаь марха кхабар, из карахӀат да. Уж мо долаш дола денош дӀа мел иккхар, вож мел долаш дола ди саго, аз нийят дар кхоанара ди, суннат марха кхаб аьнна саго нийят даь, саго марха кхаьбача, сага эггара боккхагӀа болаш бола маьлашта юкъера маьл хулаш йола Ӏамал я из вай дувцаш дола марха. ТӀаккха хӀанз вай Ӏамалийцар суннат долаш дола ди белгалдаь да аьлар вай, цхьадола денош белгалдинза да аьлар вай, моллагӀча дийнахьа саго марха кхаьбача, шариӀато ма кхаба аьнна долаш дола денош дӀа мел иккхар саго марха кхаьбача, сага эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал яьр сага хулаш бола маьл хул сага. ТӀаккха хӀанз укх ШаӀбан бетта чухьа къаьстта марха кхабар из суннат да. Масала, цо бӀарчча бутт кхоабе, масала, цо цу юкъера денош кхоабе, езагӀа йолаш йолча Ӏамалашта тӀагара Ӏамал я ШаӀбан бетта чухьа марха кхабар. ХӀана аьлча Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тхьовра дӀаери оршотде кхоабача санна, пайхамаро ше цу ШаӀбан бетта марха кхоабаш, из беза баь хилар, из пайхамарагара хьахеза да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла Элчанга хаьттад, ШаӀбан бутт хӀана кхоаб Ӏа марха, къаьстта цун терко хӀана ю Ӏа, аьнна, хаьттад пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамаро аьннад: Раджаб бетта чухьеи Рамадан бетти нах марха кхаьбе, наха тасса буташ бола бутт ба из, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ШаӀбан бутт наха тасса буташ бола бутт ба из, цудухьа наха цунца кӀоадало ергйоацаш, наха из бутт тасса бутаргбоацаш, цудухьа къаьстта цу ШаӀбан бетта чухьа марха кхабар дукха да аз, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цу ШаӀбан бетта чухьа пайхамар берригаш марха, берригаш бутт кхоабаш хиннав аьнна, пайхамарагара хьадис денад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из берригаш бутт пайхамар кхоабаш хиннав аьнна, хьадисаш даьхкад. ТӀаккха дукхагӀа долаш дола марха, бетта чухьа саго пайхамаро кхоабаш хинна долаш дола марха, беттага вай диллача, эггара дукхагӀа пайхамаро дукха денош бетта чухьа кхоабаш болаш бола бутт, из ШаӀбан бутт бар аьнна денад. Цудухьа иштта из ШаӀбан бутт Элчано беза баь, вайна хьийха болаш болча беттаех бутт ба из. Кхы а денад пайхамарагара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу ШаӀбан бетта чухьа из марха кхабар дукха хӀана да аьлча, Дала цу чухьа сага Ӏамал хьаэцаш бола бутт ба из, цудухьа сай бага марха долаш, Дала сай Ӏамал хьаэцар хоза хет цунна. ХӀанз, ИбрахӀим, цхьаькха, хӀанз ШаӀбан бетта шоллагӀа ду дакъа чухьа марха ма кхаба аьнна моттиг йий иштта? Из цхьацца Ӏаламнаха, да, из Рамадан бетти, ШаӀбан бетти, Рамадан бетта, цу ШаӀбан бетта кӀезига юкъ яйта аьнна. Нагахьа санна саг да Рамадан бетта кечлургволаш, уж тӀехьара денош ма кхаба аьнна Ӏаламнах ба. Да, раьза хилва. ТӀаккха, ИбрахӀим, хӀанз укх ШаӀбан бетта марха кхабар из хьома деррига а тӀаккха, е ШаӀбан бутт бекъаш, Бараат бийса яха, цхьа бийса йоагӀа, хӀанз из бийса мичахьара хьаденад из, цун дозал хьоахаде вайна. Из бийса Бараат яхаш цӀи йолаш хиннаяц из. Из Бараат яхаш цӀи йолаш хиннаяц из. ТӀехьа цун, да, лей, Дала, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамарга хьадис денад, да, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала цу дийнахьа масса болаш бола лей жожагӀатен нах кӀалхарбоах хьона, Дала гешт ду, Даьла къахетам бу дунен сигаленашка. ТӀаккха Дала оал: «Согара дийхар малув, аз жоп лургда цунна, согара дийхар малув, аз жоп лургда цунна, согара гешт дар дийхар малув, аз гешт дергда цунна», аьнна, иштта, «Согара рузкъа дийхар малув, аз рузкъа лургда цунна». ТӀаккха цу дийнахьа, цу бийсанна Дала масса волаш волча сага гешт ду, эгӀа вагӀаш вола ши саг дӀа мел иккхар, аьнна, хьадис денад цига. Цхьабакъда из хьадис цхьаболча Ӏаламнаха хьасан да, дац, даӀиф да, дац аьнна, Ӏаламнаха юкъе къовсаме хаттар да. Цудухьа из Бараат бийса, хӀанз тӀа Бараат санна аьннад цунах, Бараат аьннад цунах, хӀана, да, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, лей Дала жожагӀатен нах хьалхабоах, кӀалхарбоах аьнна дар. Цудухьа иштта Бараат аьнна, цудухьа цӀи тиллай цу бийсанах. ТӀаккха из, цунга хьадаьхка дола хьадисаш, дукхагӀа дола хьадисаш даӀиф хьадисаш да. Къаьстта из бийса еза ювцаш дола хьадисаш дукхагӀа дараш даӀиф да, цхьабакъда хьасан да аьнна, цхьаболча Ӏаламнаха хьасан да аьнна хьадисаш даьхкад цунах. Цудухьа из бийса саго ура вагӀаш еза яьяр аьнна харцахьа дац. Цхьабакъда цу бийсан чухь къаьстта белгалдаь Ӏибадат дац. Ер да аьнна, е Ӏибадат Ӏодича, цу бийсанна къаьстта маьл хул аьнна хӀама дац. ХӀа, е маьл хургба аьнна хӀама дац. ТӀаккха е къаьстта из бийса еза я аьнна саго марха кхаба дезаш хӀама дац. Цхьабакъда из бийса да, вай тхьовра аьлар-кх вай, 13-гӀа, е 14-гӀа, е 15-гӀча бийсан юкъе чуйоагӀаш ма йий из. Цу хана нагахьа санна, иштта из лаьрхӀа нагахьа санна саго кхоабе, сага суннат да, сага маьл ба. Цхьабакъда Бараат бийса лаьрхӀа къаьстта из ди хьакъоастаде марха кхабар суннат дац. Цу бийсан чухь цу дийнахьа къаьстта къоастаяь еза я аьнна Ӏамал яц. ТӀаккха цхьаькха хӀанз наха юкъе из бийса хьатӀайоагӀача хана нийсхо-кх, масала, 100 ракаӀат долаш цхьа ламаз да аьле, деча маьл хургба аьнна. ХӀанз тхьовра ма аллара, цхьаккха иштта хьоадаь хӀама дац цунгахь. Уж ламазаш дар бидӀат да. Из ламаз дар бидӀат да. Из цунга хьа мел даьхка хьадисаш мавдуӀ да. МавдуӀ да, уж Элчан тӀакхелла харцо я. МавдуӀ фи, мавдуӀ да, Элчан тӀакхелла харцо я. Уж хьадисаш дувцар хьанал дац. Хьарам да уж хьадисаш дувцар. Уж хьадис дувца мег, цо хьадис алац. Иштта Ӏаламнаха дӀааьнна мара, къамаьлагахь мара, вешта хьадис алац цунах. ХӀана аьлча хьадис санна оал, сахьихь долаш долчунах, хьасан долчунах мара хьадис алац. ТӀаккха хьадис ва Даьла Элчан къамаьл да-кх из, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамаро даь долаш дола. ТӀаккха цох хьадис алац, хӀана аьлча пайхамара къамаьл из доацандаь. Из Даьла Элчан тӀакхелла харцо йоландаь. ТӀаккха уж бух болаш хӀама дац, бидӀат да уж ламазаш дар. Уж ламаз дар маьл хургбац, къа хургда уж ламаз деча хана болаш болча наха, хӀана аьлча динца бух боацаш дола хӀама саго хьадаьчул тӀехьагӀа сага маьл хургбац цунах. ХӀана аьлча Дала къоабалдаь дӀаэцар дац. Цудухьа наха ха дезар фуд, саго хьаеш йолаш йола Ӏамал Дала ший Къуръан тӀа е Элчан сахьихь долаш долча суннатагахь тешал деш хила еза из. ДӀа даӀиф долаш дола хьадисаш леладе мегаргда, дӀа шийна Ӏамалашкахь соввалар цунна шариӀато оттадаь бехкамаш да. Саго дагадеха долаш дола хьадисаш даӀиф да ераш, онца Ӏамал е мегаргья аьнна, ала йиш йолаш хӀама дац. ХӀана аьлча геттара даӀиф хила йиш яц, геттара слабый хила йиш яц уж хьадисаш. Суннат да ер, Даьла Элчано даьдар яха бокъо яц цо. ТӀаккха дувцача хана аьннад, дийцад ала мара бокъо яц. Ахькамашкахьи Ӏакъидатагахьи леладе бокъо яц даӀиф долаш дола хьадисаш. Цунна ший бокъо я. А мавдуӀ долаш дола хьадисаш вообще дувца хьанал дац, хьарам да уж дувцар, наха дӀабелгалдар духьа. Саго ца дувце хьал, ер ламаз ма делаш, ер хьарам да шоана, ер Элчан тӀакхелла харцо я шоана, аьнна, цо наха дӀабелгалдар духьа цо ца доаладича, из дувцар хьарам да. Цудухьа уж наха уж дувца ца дувцаш, нах чӀоагӀа бутаре бакъахьа бар. ХӀана аьлча уж бух боацаш долаш дола хӀама да, бух баларе саго мел чӀоагӀа цо хьеге, Даьла раьза веш дола къа хьегар сага маьл хул, цхьабакъда бух боацаш долаш долча хӀаманца къа хьеге, кхоана къематдийнахьа цунах маьл хургбоацаш хилча, из чӀоагӀа харца хӀама да из тӀаккха. Даьла Элчан тӀа харцо тӀакхоллар. Тахан массо а болаш бола аьттув ба хӀама ха, хӀама довза аьттув ба. Сона хайна дац аьнна тахан аьлча саг кӀалхарваргвац. Тахан ха аьттув, тахан Ӏаламнаха, тешаме болаш болча, къаьстта вай мазхӀабах болча Ӏаламнаха из хьааьнна, из бух боацаш долга, из бидӀат долга белгалдаьд. Имам Нававийс, Дала къахетам болба цунах, из ламаз дар бидӀат да йоах, из Элчан тӀакхелла харцо я аьннад. ДӀа имам ГӀазалес цхьацца долаш дола ший жайнашкахь из кхийладар аьнна уж хьадисаш, из имам ГӀазалес сел дукха везаш да, имам ГӀазалес харцдаларе аргдацар ер аьнна, шоана нах Ӏехалургбоацаш дӀаяха аз шуга, йоах цо. Имам ГӀазалес уж хьадисаш доаладаьдар аьнна ший жайнашкахь, цунца Ӏеха ма лелаш, из ламаз дар бидӀат да шоана, из бух болаш хӀама дац шоана. ТӀаккха цудухьа къаьстта вай мазхӀабах бола Ӏаламнах хьаяхаш ма дий из, тешаме болаш болча Ӏаламнаха. Цудухьа тахан саго да, сона къематдийнахьа сона хайна дац яхаш саг кӀалхарваргвац, из Элчана тӀа хорцокх балар да. Даьла Элчана тӀакхеллар вола хорцокх кхыча наха тӀакхеллар санна яц. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший лоӀаме волаш, шийна ховшшехь, шийна тӀа хорцокх кхеллача саго шийна жожагӀате чу гӀанд лоацалда цо, аьннад. Шийна жожагӀате чу гӀанд лоацалда цо. Цудухьа из чӀоагӀа харцахьа да, цу тайпара ламазаш дац, цу бийсан чухь къаьстта белгалъяьккха Ӏамал яц, цу бийсан чухь къаьстта луш сагӀа дац, цу бийсан чухь къаьстта белгалъяьккха Ӏамал яц. Тхьовра яхача тайпара къаьстта из диларха марха кхабар суннат дац. Суннат да нагахьа санна вай тхьовра яхача тайпара 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа ди кхоабаш, из ца екъа нийслой, из суннат да вешта, из ди къоастаде, из бийса къоастаде, цу чухь марха кхабар суннат дац. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. Амин. ИбрахӀим, хӀанз цӀогӀа вай ШаӀбан беттаца хоттам дар, вай хаттараш тӀаккха уж доацаш мехкахоша цхьацца тайпара хаттараш дайтадар. Масала, лелаш дола сагӀа бусалба дина мел чӀоагӀа дувц аьнна белгалде йоагӀар цар, масала, га дӀайийнай цхьан саго. ТӀаккха из га а кхы а дӀахо дӀа мел яьржа, эрсий меттала аьлча, отросткаш хьайоахаш, цун дӀа мел йолча хана сага маьл хулаш дий, е мала ба кхы бола белха царна? Эггара хьалха лелаш дола сагӀа дукха хӀамаш чу ма доагӀа, юкъе ала. Дукха хӀамаш чу доацаш, цу ший никъ баккхар, хий тоадар, из цо лелаш дола сагӀа оал. Цхьабакъда хӀанз цу гаьнаш, царнгахь къаьстта хьадисаш даьхкад. Вешта лелаш дола сагӀа юкъе уж гаьнаш чу йоагӀе, га дӀаер, сом луш йола га къаьстта дӀаер, из цунгахь дукха хьадисаш даьхкад Элчангара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саго га дӀайолалургма яц хьона, цу тӀера е оалхазаро, е кхыдолаш долча хьайбано, е саго цу тӀера диъча сага сагӀа хулаш мара га дӀайолалургма яц хьона, аьнна. ТӀаккха цу гаьнашка из га дӀайоагӀар, къаьстта сом луш йола га дӀайоагӀарга хьадисаш чӀоагӀа дукха даьхкад. ХӀанз вай лоацца цо хьоахадаьр, из пайхамара къамаьл да, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу тӀера хьайбано диа, е адамо диа дуъад ма дац хьона, цу сага, дӀайийнача сага сагӀа хулаш мара, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамаро цу тӀера лочкъ дича, цу тӀера лочкъ дича, дӀайийнача даьна тӀаккха маьл хургба, аьннад. Лочкъ даь цу тӀера диъча, цо пурам ца луш, цо диа дале, кхыча саго цу тӀера диа дале, цунна маьл хургба цунна кхыметтел, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из масала еза, къаьстта гаьнаш дӀайоагӀар. ТӀаккха вешта вай лелаш дола сагӀа, цунгахьа хьадис денад, мел деза да цу лелаш дола сагӀано сага мел пайда бу. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إذا مات ابن آدم», Адам тӀехье дӀакхалхачул тӀехьагӀа, «انقطع عمله», цу саго хьаеш йола Ӏамал, ше хьаергйолча Ӏамалах дӀатедалу хьона из, «إلا من ثلاث», кхо хӀама дӀа мел иккхар, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ше хьадергдолаш долча хӀаманах дӀахатта из. ХӀана, из фу яхар да? Масала, кхы ламаз де йиш йолаш вац из, кхы марха кхаба йиш йолаш вац из, кхы никъ бала йиш йолаш вац из, кхы га дӀайо йиш йолаш вац, хӀана аьлча дӀахаьдад, дунен чу ше ергйолча, ше хьаергйолча Ӏамалах дӀахаьда ва из. «إلا من ثلاث», кхо хӀама мел доацар. Цхьабакъда уж кхо хӀама дийна волаш саго хьадеча санна каш чу цунна маьл ухаш да, аьннад. Дийна волаш цо хьадеча санна маьл хул цунна, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха царех цаӀ малагӀа да? «صدقة جارية», лелаш долаш дола сагӀа да, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай тхьовра яхача тайпара лелаш дола сагӀа малагӀа да? Га дӀайоагӀар дале, хий даккхар дале, вай тхьовра яхача тайпара никъ тоабар дале, наха эшаш дола хӀама маьждиге дугӀар дале, хьужаре йоагӀар дале, кхыдолаш дола хӀама, наха пайдане мел хулаш долаш дола хӀамаш, из дунен чу дийна волаш саго хьадеча санна да. ТӀаккха йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоллагӀдар малагӀа да? «أو ولد صالح يدعو له», цу дика тӀехье цо кхеяьле, цу шийна тӀехьа дуӀа де, сагӀа дала, дика тӀехье цо кхеяьле. «أو علم ينتفع به», наха шинца пайда эцаш Ӏилма цо дита дале. ХӀана аьлча дунен чу волча хана Ӏалам саг волаш, наха пайда, наха хьехам беш, е жайнаш яздаь дале, е вешта хьехамца дале, наха пайда беш цо Ӏилма мехе дита дале, цу кхаь хӀамано дийна волаш, из дӀалелаш санна, каш чу къематдийнахьа даллалца маьл ухаргба хьона цу кхаь хӀамах, аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀанз Ӏилма, масала, Къуръан деша бераш Ӏомадаь дале, из чудоагӀаш да-кх? Да, хӀана аьлча, из эггара дезагӀа да Ӏилмаш тӀехьара Ӏилма дий, сийдолаш дола Къуръан, Къуръан цо, бераш цо Къуръан Ӏомадаь дале, е цо хьафиз ваь вале, е цун сураташ Ӏомадаь дале, из дӀахо из саг мел вахача хана, цо наха дӀа мел хьехача хана, каш чу цунна маьл хургба, иншааллахӀ. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, тӀаккха, масала, цхьаькха бусалба шера вайга хаьттача, масала, из пӀаьраска бус сагӀа далар мичахьара денз хьадоагӀаш да, тӀаккха цун хӀама довза безам болаш яр из пӀаьраска бийса сагӀа царна хоттаденна. ХӀанз белгалде вайна йоах цо. Хьажал, эггара хьалха вай мехкахошта наха ха дезаш дола хӀама, цхьа хӀама чӀоагӀа ха деза наха. Из царна ха дезаш дола хӀама фуд аьлча, ер хӀама вай суннат да. Ер хӀама вай из миссел деза да аьлча, вай тхьовра хьоахадар из, е Къуръан аят деза, е Элчан сахьихь долаш дола, Элчан суннат деза. Цудухьа цу къаьстта цу пӀаьраска бийсанна, е пайхамаро, е цун асхьабаша сагӀийна хӀама тийна да яхаш дола хӀама, из бух болаш хӀама дац. ХӀана аьлча из пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун асхьабаша шоаш шоай дегӀамашца къоастаяь яц из бийса. Цун сагӀийна хӀама далара цу бийсан чу. Цхьабакъда саго дӀа из бийса, ше еза бийса ма йий из, пӀаьраска дени, ди бийса деза да. ТӀаккха цу бийсан чухь шийгара из Дала дукхагӀа къоабалдар сатувсаш, суннат да из ца яхаш, Элчано даьддар ца яхаш, из ца елча, айса доккха хӀама даьд, сагӀийна хӀама даьд дац оаш яхаш, цӀагӀарчарна ден серда-сердаш, довнаш деш, дӀа цӀагӀара фуннагӀа де сенош чудоагӀа яхаш, лампаш хьалсаг яхаш, из хӀамаш цо ца леладеш, из хӀама ца леладеш, уж лампаш хьалсаг езаш яц, из лампа хьалсага лампа йоагар исраф да, цу чу сенош чу а доагӀац, из лампа хьалсаг езаш яц, уж хӀама бух болаш хӀамаш дац бусалба дина чу, шарӀан чу. Ах, саго дий хьона, Дала шийгара дукхагӀа из къоабалдар сатувсаш, е тхьовра вай яхача тайпара суннат да ца яхаш, е лампаш хьалсаг ца яхаш, е дӀа гӀар ца еш, сагӀийна хӀама ца долаш, ой, пӀаьраска дӀабийса Ӏехатай оаш сагӀийна хӀама ца луш, е довнаш деш, из хӀама ца а деш, нагахьа санна саго шийгара из Дала дукхагӀа цу пӀаьраска бийсан Дала дукхагӀа къоабалдар сатувсаш, хӀана аьлча из ший бийса еза йолаш ма дар, дий бийса деза долаш ма дар, къоабалдар сатувсаш, нагахьа санна цу саго ший веннача сага тӀера сагӀийна хӀама лой, из харцахьа долаш хӀама дац, е из бидӀат да ала бокъо яц. Из харцахьа дац. Цхьабакъда суннат да ер, Элчано даьддар, цун асхьабаша леладаьддар яха яхаш, тхьовра вай яхача тайпара фуннагӀа де сенош чудоагӀа, светаш хьалсаг, цӀагӀа мел вар дий хьона, дӀа а лачкъа, яха, из хӀамаш из шарӀан чу бух болаш хӀама дац. Из къамаьл ца а деш, цо духхьал ший байнача наха, цу пӀаьраска бийсан Дала из къоабалдар дукха сатувсаш, цо сагӀийна хӀама делча, из сага доазув тохаш хӀама дац. ХӀана аьлча цхьайолаш дола Ӏибадаташ да Элчано доазув теха, белгалдаь. Масала, цун число белгалдаь, таьрахь белгалдаь, массаза де деза из. ХӀана, масала, дӀа вай 33-за субхьаналлахӀ, 33-за алхьамдулиллахӀ. А цхьайолаш дола Ӏибадаташ да пайхамаро доазув ца теха, царна юкъера сагӀа да. Мичча хана Ӏа сагӀа делча, из, иншааллахӀ, Дала къоабалдергда. Цхьабакъда цхьайолаш дола, хӀана, масала, Рамадан бетта чухь Ӏа сагӀа делча, пайхамара хаьттад, эггара дезагӀа дола сагӀа малагӀа да, Рамадан бетта чухь деннар да аьнна пайхамаро. ТӀаккха из Ӏа еза ханаш йолча хана, хӀана, масала, хьажцӀа вахача хана, масала, дӀа ер из хьалхара 10 ди, гӀурбан бетта хьалхара 10 дийнахьа, хӀана аьлча цу чу хьаяь йола Ӏамал кхы а езагӀа я аьнна, пайхамаро Далла дукха езаш я аьнна. ТӀаккха иштта уж лаьрхӀа Дала шийгара из дукха къоабалдар сатувсаш, уж ханаш лаьрхӀа-лаьрхӀа, цо из дӀаделча, сага, иншааллахӀ, Дала къоабалдара гаргагӀа хургда, сатувсалга я, дикагӀа да сага. Цхьабакъда цудухьа, но пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, доазув теха дац цунна, цу сагӀан. Мичча хана Ӏа дӀаделча сагӀа Дала къоабалдеш да, цхьабакъда са а тувсаш, дукхагӀа Дала хьайгара из къоабалдар са а тувсаш, пайхамаро еза яь йолча ханашка Ӏа дӀаделча, цунга дукха сатувсалга, Дала из къоабалдара дукха сатувсалга. Цхьабакъда Элчано даь доацаш дола хӀама суннат да ер яха цхьаккха тайпара бокъо яц. Цудухьа наха чӀоагӀа ха дезаш, ха декхар долаш дола хӀама да, саго суннат да хӀама аьнна оалаш хилча, е Къуръан аят, е Элчан сахьихь долаш дола суннат да из. Тхьовра вай аьлар, дӀа даӀиф долаш дола хьадисагахьа Ӏамал яргахьа цхьа бехказло цу юкъе вай хьоахайир-кх, суннат да ер яха бокъо яц. Хьал даӀиф долаш я из хьадис. Хьал даӀиф долаш я из хьадис. ХӀана аьлча, из цунга цхьацца даӀиф долаш дола хӀама хадда мегаргдацар аьнна дита мичад, цхьацца шеконаш йолаш да дита долаш я хье. Цу Элчано дийца хӀама цига долаш я хье суннат да ала бокъо яц, хӀана аьлча, тхьовра цу Даьла Элчанна тӀакхоллаш йолча харцонах кхералуш, цунах, хӀана аьлча, харцо Элчанна тӀакхоллар кхерамзле цига йолаш ма дар, цудухьа дитад уж хьадисаш, цунца цхьана Ӏамал яргахьа бехкамаш оттадаьд цунна, хӀана аьлча, тхьовра Элчанна харцо тӀакхоллар йоацаш. Элчанна харцо тӀакхоллар кхерамзле йолаш ма дар, цудухьа дитад уж хьадис. Цу кийча Ӏамал еш хилча, цу даӀиф долаш дола хьадисагахьа суннат да ер яха бокъо яц тӀаккха. ВаллахӀи, даӀиф кхы меттала хьадис дийна доацаш дола хӀамашкахьа хьетавета ала йиш мичай суннат да ер. Цудухьа иштта да-кх цун хьукам. ХӀанз из масала цхьаькха моттиг нийсвор, хьалха, дукха хьайора, хӀанз тӀехьа сона хеза дац, масала, кхаьрача бус сагӀийна хӀама яьй цхьа саг веача, кхаьрача бийсан сагӀийна хӀама ма йора укхо. Йиш йоацаш санна моттиг оттаду. Масала, хӀанз ерача пӀаьраска бийсан. Малхбуза гӀамаза, маьркӀажа гӀамаза юкъе яла еза из сагӀийна хӀама аьнна. ХӀанз ма вар из белгалъяь мо белгалъяь хӀама дац. Ӏуйранна лой, делкъанга лой, сайранна лой, белгалдаь долаш дола хӀама дац тӀаккха. Дукха да сайранна хӀана лой аьлча, пӀаьраска бийса йолалу, мича хана лу бийса, мича хана йолалу, маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа йолалу бийса. ХӀана аьлча, маьркӀажа ламаз ха яллалца ди да из, ер ди да из. МаьркӀажа ламаз ха яллалца мара бийса дӀайолалуц. ХӀана аьлча, бусалба дингахьа бийса мича хана, бийса маьркӀажа ламаз ха дӀайолалу, малх Ӏочубизача, Ӏуйра ламаз ха яллалца бийса цунах лоархӀ бусалба дино. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал хаттараш белгалдаьр. АллахӀ раьза хилва, ИбрахӀим, вай чакхдоалаш тӀехьа программа дӀаерзаеш, хьатӀабоагӀаш, кхоана лом яхаш мо ШаӀбан бутт бий вайна, мехкахошка кхайкарал деш фу аргдар Ӏа? Да, мехкахошка кхайкарал деш, дехар деш цхьацца хӀама дар аз къаьстта, Ӏоасал лелаеш болаш болча нахага. Цхьацца да, тахан вай мехка даьржа долаш дола къаьстта из наркомани. Цунах лаьца дар аз, боккъала, из йохкаш болаш болча нахага дар аз эггара хьалха васкет. ШоллагӀа дар, из хӀама леладеш болаш болча нахага, хӀана аьлча эггара хьалха из ца йохкаш хилча наха лелаергьяцар уж хӀамаш. Боккъала чӀоагӀа дехар да, тахан оаш тоба дича, тахан шо Даьлага бехке даьлча, Дала гешт дергдар шоана, Дала къахетам бергбар шох. Тахан сага ха белгалъяь мичай, Сага ха белгалъяь ларим, цхьан юкъа вайш ца лоӀам бе дийгӀа, йихилисар Ӏибадат де дар вай. Цхьабакъда са Дала ха белгалъяь мичай. Тахан дукха кегий нах дукха бовш ма латтий. Аварешца бов, вешта бов. ТӀаккха хӀара миноте, хӀара секунде сага са эцаш дола малейк тӀехьа лелаш да. Цун дунен чу рузкъа кхоачаш да, цун чура садоахаргда цо моллагӀча тайпара дехьа. Е авари я, хала из кхыдола хӀама хилийтас. Цудухьа хьал къа ма дий шун чӀоагӀа. Даьла раьза воацаш дола хӀама хьалеладеш, из дохкаш, АллахӀа духьал кхетар. Хьа цунах шоана мискъал зарратал масал хьал беркат хургдац, цо хайр хургдац. ЧӀоагӀа цар дехар дар, дар аз хӀама оаш дитар. Цунах оаш тоба дар. Хьал тахан еза ха ма йий вайна. ШаӀбан бетта чухь Рамадан бутт хьатӀабоагӀаш саго тоба баьчул тӀехьагӀа Дала тоба къоабалдар дукха сатувсалга яр, тоба эггара езагӀа йола Ӏамал я. ШоллагӀа аз цунах Ӏотохийтаргдар дар, хьал тахан вайцига чӀоагӀа дукха из дӀа букмекерски контораш яхаш. Азартные игры дукха хьаяржай уж вайцига. ТӀаккха хьал дукха да хьона цунах чӀоагӀа доккха зулам доаллаш латт наха. Хьал дукха марсе саг къоастадаь моттигаш я цо. Да воӀах къоаставаь моттигаш я цо. Наьна воӀ къоаставаь моттигаш я цо. Нах дукха декхар бахийта моттиг я цо. Из тахан хьал уж контораш, из Дала ший Къуръан тӀа къаракъ санна, хьакъ санна хьарам яьй шоана уж. Цудухьа цар даьшка а дар аз, хьал уж Ӏояхка, уж багӀаш ба цар даьшка а дар аз, хьал чӀоагӀа дукха нах ба оаш белха беш. ЧӀоагӀа зулам да оаш леладер. Боккъала шоай вӀалла вӀаштӀехьадоале, хьал оаш тоба дича, тахан Даьла къинтӀера варгвар шоана, Дала гешт дергдар шоана. Цхьабакъда хӀанз цу кепа тӀехьа долаш шун валар хуле, хьакхеаш санна, къаракъ меннаш санна хулаш дола къа хургда шоана. Лакха волча Дала ший Къуръан тӀа хадда хьоахаяьча хӀамаех хӀама я из азартные играш. Дала Къуръан тӀа: «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون». Из къаракъ я, азартные играш я, жӀаргаш я, гаданеш я, хьарам я шоана, бӀеха хӀама я шоана, шайтӀан болх ба шоана, فاجتنبوه, цунах гаьна довла, йоах Дала. «لعلكم تفلحون», даькъала хургда шо. Шо цунах гаьна довле, тахан оаш тоба даь дӀадоаккхе, даькъала хургда шо. ТӀаккха Дала йоах: «إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون». Иблиса дезаш дола хӀама фуд? Хьажал, тахан вай дӀахьежачул тӀехьагӀа лакха вола Даьла бакълувш волга белгал кхы а белгалдергда вайна. Даьла иштта бакълувш ва, кхы а бӀаргашта бӀаргагуш сага ха йиш я Даьла бакълувш волга ший дешашка. ХӀаа. Хьажал, тахан тхьовра Дала йоах, иблиса болх ба из, бӀеха хӀама да шоана, дита из, йоах Дала. Иблиса фу деза? Шоана юкъе моастагӀал чудолар деза иблиса. Ай, марсе сага цо къоастадича, марсе сага юкъе моастагӀал деций из? Да, да. Вот даьх воӀ цо къоаставеш хилча, воӀах да цо къоаставеш хилча, наьнах воӀ цо къоаставеш хилча, фуд из, моастагӀал деций из? ТӀаккха бакълувш веций из Даьла? Цунгахь боаллаш бола пайда из мара бац шоана, ма йоахий лакха волча Дала ший Къуръан тӀа. «أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء», дорхал чуйола. «ويصدكم عن ذكر الله», Даьла хьехаварах шо юхадаха. Тахан цига багӀаш болча 24 сахьата цига багӀаш болаш бола нах, ламаз деш бий уж нах? Ламаза юхабеттий уж цо? Марха юхабеттий уж нах цо? Дикача хӀамах юхабеттий уж цо, цу азартные играш цига багӀаро? Цо хӀама хайтий лакха вола Даьла бакълувш волга? ТӀаккха Дала йоах: «فهل أنتم منتهون», юхакхетаргдолаш дий шо, совцаргдолаш дий шо? ТӀаккха Дала вайга из яхаш хилча, совцаргдолаш дий шо? Тоба де тахан Дала шоана дийна долча хана оаш тоба дой, Дала эрсий меттала аьлча шанс лу шоана. Боккъала а де, чӀоагӀа дехар дергдар-кх аз, укх езача хана чу уж хӀамаш наха дӀадахар, уж хӀамаш наха соцадар, чӀоагӀа зӀамига мохк мара бац вай, кӀезига нах да вай. Цудухьа чӀоагӀа зулам я, чӀоагӀа хьашт доацар да цу наха уж хӀамаш йоаржаеш, дукха наха цӀагӀа зулам чудена цар. Дала нийса долда вай, Дала тоадолда вай. Амин, амин, ИбрахӀим, Даьла раьза хилва, баркал, укхаза хьавара, хаттараш тхона белгалдаьр, АллахӀ раьза хилва. Амин. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дезаш волда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.